Income tax asai kama tumpen lang hin hi thia long trading license kitar li pasai kideng. Dimasa customary law lapen village council aputhak chingki je thana mai kangni. Keronia long cheter ke klopen bang hinia pran kidam. Grab the biggest opportunity. The Golden Wings presents second Karbi Anglong Fashion Week 2022. Both for male, female, misses, teen and kids. Promoting our local behavior and tourism. Required heights, male 5.5 and female 5.3 professional. Dress code for preliminary auditions. Denim blue jeans and white t-shirt. Pencil heels compulsory for female preliminary audition scope. Dipu, Denarong, Wolongkomaji, Japrajan, Hanjanglangso, Hamren, Donka, Kaziranga, Umrangso, Haflong, Chokihola and Hawarkehat. For further details, please contact 60032 93958. Kardom pinia daba birta long penili sami mirinan sepi pinia birtang ton pen arjuik tha. Karbi Anglong Autonomous Council income tax asai kama hin pen bangso asai ki deng pon ki lang hina long chot lapukali. Bonda ke dam tangar ni pen setame kaprek a hithia long tame bangso asai deng pon bom tanglo. Kidam tang pre ni phai ECR ni ada por phai kep malong pen si bangso asai lang hina hithia long pen trading license ki lang chari asai pangcheng pon lo. Bangso license ki lang chari pon along lang hina hithi ko anik ki ong akularang bong pen ki long inkoda nerkep ansi legal license do pon chot puta pherangki aphan than pachini pon Niliman sar doloitara senior inspector of taxes nilitum langhin kini pansi ke chengla mala order tengke nilitum da mama mala license ka kidu kabe lai langi checking si wanglo kapen kabe tu mana tum than kang lo notice rong kang lo je dibuat kata dam na sunta license do nai license abe tu bepar claim long le kunil tum la spar order teng claim bom lo pendak thek long lo penan kabe si ke ong asuna ne tum ta notice bang stop kang lo apor pilong la si lai chithi kang lo pipima alu dorkaran chithi lamo lan alu ateng lo tenang tum ta long po license man ke sidang non tal tum total bang inkoira nerke bag staff group se thagrap se tum po dukan tin tum se thagrap dim se tum non check bom Kedam tang ni kami nan kuma long peka ni sino kami lapusona siding. Lapusona siding bom ni tum ke cheng ke ho haragat pen lo haragat tangal lo ni komen lo senon bang langin koloni center dola itu pul langin bang prang lo kini koloni bang ke bojar do ikok mat sabsugat tor do koi pasen ni tum koloni bang dam lo center bang dangin koloni tum La penti puthot ke pachini pona tengki jongsi elong veda kula da long stockage mate go down ta pedo pon kok lapute kula da pharman anta stockage ke padopon a pharman sitami license en nang kokpo athe retail la pen wholesale aphan ke kaprek a license do la sipini bangso ke langchari ponalong pen komat koloso akulat si ke choklim alo kavema atum an aphan prabjin pen kachisilam labji aphan si apor pipontang lo la pente bangso license jong si apor ki piating penta silam pon pedet polotang te department na hin pen kula tang hapona sai sitami dengponang kok puputa pini pherang ke atum athing no pachini pon langhin pen sarpang ring tikathar karbing long lai kedam tang preni phai ECR ni dipu farmer growth center along anerlo porphai krisia porpen Dimasa customary law lapen village council aputha Karbi Anglong Autonomous Council MEC Tilotoma Hasnu lapen ronga saratum pen chingki chingwai amai kang nipon Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kipang dakpon Karbi Anglong along kedo khai so mate Dimasa khasi kuki rengma tiwa mar atum anta methang customary law chesilam ponangji ko akeningje ponalong pache tondonsi kicheng si aphong Dimasa khai atum penta methang akhai mate Dimasa customary law lapen village council aron kachesalam ponji aphan mai dengpon
Bangso long Karbi Anglong Autonomous Council MEC Tilotama Hasnu pen Jalin si kachetong dun rong asar la pen kit hekiding atum pen dimasa customary law la pen village council apothak chingki chingwai patupon lo. Bangso hut MEC Tilotama Hasnu pen pherangki atuma phan nangki pachingi dona tengki Kidamtang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang kaning jepona teng Karbi Anglong khaiso atum do an 6 schedule arona teng la pen Indian Constitution along kitok ateng Mithang akhayang bong bisar kindar aron an kacheselam ji aphan atoi ki pia tingsi kiteng sia phong chingki chingwai pedopon lu pusi ningje lapen labang so amai long aron atang kaselam ji aphan si draft committee selam pon lu pusi ningje pon সকলো যোনটো প্ৰভিজন আছে সেই মৰ্মে এই কাষ্টমাৰী কোৰ্টটো আমাৰ কাউন্সিলতে হ'ব কাষ্টমাৰী কোৰ্টত ভিলেজ কাউন্সিলৰ বিচাৰ তাৰপিছত তাৰ ওপৰত আৰু কোৰ্ট থাকিব সাব জুডিচিয়েল কোৰ্ট কাষ্টমাৰী কোৰ্ট তাৰপিছত কাউন্সিল কাষ্টমাৰী কোৰ্ট হ'ব কাৰণে 3 টায়াৰ কোৰ্টত চলিবৰ কাৰণে যোনটো আইন বনাব লাগে আমাৰ কাষ্টমাৰী ল বনাব লাগে এইখিনিৰ ওপৰতে আজি সেমিনাৰ পঢ়ি আছে News report Karbi Anglong Live. St. Xavier English High School classes nursery to class 10. Facility in the school: electricity, drinking filter water, washing room is provided in the classroom. If 4 children from the same family attend the school, one among them 4 is given free education, and if 3 children from the same family studied in the school, one among them is given 6 months free. School charity. The school also given free education to underprivileged children. For more details, contact Rahel Intipi, Principal St. Xavier English High School, Dokmoka, Karbi Anglong. Call 8638-801-264. Come one, come all. 4th Autumn Women and Men's Football Running Tournament come awareness on addiction and human trafficking at Atpo Taro Playground, Dongmukak on 5th September to 8th October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a Unite of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmin Hanse, Project Officer, CHDP, and call 8638398440. Kidamtang Prenipai Isiani, Anelo Porpai Isi Malom, Arve Kijang Jiaphan, Sininka Birlak, Ahir Ketan Pigajok, Keroni Arlo, Kaprek Arong Along, Banghini Amuni, Cheter Mate, Sininga Me Keroajok, Apran Kidamnang, Lapen, Kepangreng, Abia Chainong. Alo Johnny Lapen BA John Tinang Lopusi Bertalong. Apran Kidam Nanga Tumamen Laki Mohes Chauhan Artaninkan Pokep Arong Basadubi Lapen Keroni Chariali Adung Arong Along Kitinanga Bang Pamen Laki Rotonia Dev Artaninkan Plikebra Popusi Pang Tekpon. Rotonia Dev Alangli Ariki Jang Popura Haike Baya Chainong Katerek Dam Hotsi Lapuson Ahuni Ponanglo Lapen Mohes Chauhan Alangli ki biga cheterek dampen kirang hotsi cheter klodon pen thinang lopusi birta longdun ki thinang atuma phantong sekot pen Kheroni Hospital along an wanlo bonda kopai kilang no jok bang hinya tumta apran damnang juilo puthot postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital along ansi wan thulo তেওঁলোকৰ গৰুটো খুলি পেলাই ঘৰত বান্ধিব কাৰণে এই সময়তে একটা ডাঙৰ মানে কি কয় বিজুলী পৰিলে বিজুলী পৰাতে এই হাল মাৰা গৰু ডাঙৰটো আৰু গাই আছিল এটা এটো 4-5 দুই আছিল দুটাও মৰিলে প্ৰথম জাগাও মৰিলে তাৰ পিছত তাক উঠাই পেলাই ইয়াৰ পৰা অটোত লৈ গ'ল হস্পিটেলত যোৱা সময়তে ডক্টৰ সাৰে তেওঁ ৰিপ্লাই দিলে কি মানে মানুহটো মৰিলে বুলি আচ্ছা আপুনি এতিয়া মৰিছে এতিয়া ইয়াৰ পৰা মৰি গ'ল না তা হস্পিটেলত মৰিছে মানে কেনেকৈ মৰাটো মানুহটো তো ইয়াতে আছিলে মৰা নিচিনা বুজিছে তেতিয়া হস্পিটেল লৈ গ'ল লগতে ডাক্তৰ সাৰে তেতিয়া চেকআপ কৰিলে তেতিয়া তেওঁ ক'লে কি না মানুহটো মৰিলে কিমান বয়স হ'ব মানুহটো 40 আছে আৰু সৰু সৰু দুটা ছোৱালী এটা ল'ৰা আছে একদম সৰু সৰু আছে আৰু বুঢ়া দেউতা আছে মা নাই এইটো গৰীব দুখীয়া মানুহ এইটো ঘটনাটো ডাঙৰে হ'ল আপুনি এটা কি ক'ব বিচাৰিছে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ মই এতিয়া আমাৰ যে গভৰ্ণমেণ্ট আছে কিবা ইহঁতৰ ল'ৰা ছোৱালী পুষি পালিবৰ কাৰণে তো কিবা গভৰ্ণমেণ্টৰ সহায়টো লাগিব Kheroni Pen Mohanteron Karbi Anglong Live
Pinangan a contractor atum asai ki claim ki sai oi pen amina alia phan matha pon rong titik ason thek pon long lapuson ke matha rong pen a jokra atum ki joy ki awar sai ki long nang ji adim ki long pon pedet ason sido Kidam dang pre ni phai ECR ni Phuluni constituency ke parlo chumang rong phara rong along JJM akam ki claim bom khut pherang ki atum ka humri dam Jal Jivan Mission Sarkar pen ki pipona scheme ra atum aphan ki jona lang ki sung pen ke pajok ponji aphan pusi pipon lo bonda pini ke thek pon long Phuluni ke parlo chumang rong phara rong along Haura Khat PHE sub division ke parlo along JJM asai nang lelo Bangso akam ki claim pon mate contractor Nogendro Singh pusi penang anatum pachini pon alang ki claim pon GRP alangang thomate water tank ki piponang jiadin syntax hini ke thomsi dipon rong si thek pon long La solong PHE along ki claim duna tumta kachera bruntong ki doni pini arona tingpen claim pon pede Undak pherang ki made carbing on life pen chumang rong phara rong pura Phuluni constituency ke parlo mate Haraghat sub division PHE along that chumang rong phara rong isi JJM scheme menang pale do abang so scheme along ne tum nang kumuri mate nang kelang apan ateng pen itum pinidang humri lo la sorong chumang rong pharong ke hello la ke itum highway pen bang lo purte itum gas agency bang lo 40 kilometer si la sipini ni itum ke balong lo ongdong adin da Phuluni awar long la so JJM scheme Jal Jivan mission plus la bang so scheme itum sarkar pen itum han rong group of han ki joy pen bang so ki jona ki mission ki pajun long i phai itum han ithik pitang lo mate pitang lo la si itum penangana rong adim itum puridam lo penangan ding ke mission ason alang ki pithek long pen penangan dim ke akhi no son si tum thik long ason se pini tum da Haragat sub division bang so PHE chumang rong phara rong along tum da nang litang long lajak nang ke le pen tum thek long bang so JJM scheme ke claim akasa oi so tum thik long mate nada phana le ki PG joy ki PG gali amena le phansi chibor irong bang so scheme ke claim bang tum contractor card long ke Abang so scheme mate contractor ki claim karjulong tengke inut Nogendro Prasad Singh ko alang sila bang so scheme mate contractor claim lo Lasi Phuluni MEC lapen Haura Khat MLA atum langdun chari pen asai ki claim vek abang phaphan kang sai ponji aphan si chunri ponro alang tumlong la dakang bong isi alang kachirap dukong mabutai tum arjuban me athe alang tum sila bang sunang langji dak chok chelang bas melang tum labang so bill papas pe deji lepen alang tum insai pon bonda me pinia por alang tum ke insai pon pe desi ne thek pon long lo asa alang tum simela dak cherap dum doma basi ni tum arjupon nang kok lo asa labang so bothang nang dak ML endorsing rong han man ko tum lepen EM kangbura killing alang tum simel dak nang un nang chelang ndi kasi tum ni Phuluni pen dir chuna rongpi karbing long lai Amar Jivan Diabetes, gastric, piles, lapen blood pressure ason sonaki sopen ke jokilong jia phan Amar Jivan a hinpen mesen adovai nangli tuma phan nangwan pilo Laan chota kalisi pokso pokang kila keleng rikeng kiso ipu aloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso Amar Jivan adovai Klarda kachini jia phan Troxy 5A hini drop ho 5A Troxy nerkebalong humri lote long ikpo Kidamtang preni phai ECR ni Amreng Border Committee pen patir piponsi jirikindeng hemphu mukrang auditorium along koson pensi border mati aduya hoi ki thir thip pen kachera kom thekjia puthak arsik jit pen chingki chingwaya mai padopon Non malom Karbi Anglong la pen Meghalaya ang bonglong le aduya hoya puthak lamti penang an kacharwosai asonsido sonsi Meghalaya chomang mati khasia khayatum Karbi Anglong along le arlo pen Meghalaya khasiatum Karbi Anglong along le nangki thilok alam penang an klanglo la pen kidam tangar ni Karbi Anglong along le arlo nangki dodun khasia khayatum Meghalaya CM Conrad ke sangma aphan pinpura lo ke pajer dam khut pusitami pinpura lo along ke jongdun ke nilitum aphan Meghalaya nang ponserak non nilitum Karbi Anglong mate Assam along ke dodon delo nilitum aphan kai ke pusitami nang ke chok nang ke thenglok lapen
ajada sonta nangkilang awi pusi pinpura lo along jongdun. Itu history la chipur pusta me border demarcation la ke hula so ha tengdolo la pen ke non etum langdam bulotang te ke ongdung khasi tum ke non afisi Karbi Anglong nang ke wanglo komane hidi nang ke chunam dun komane long le nang ke nam dun besi wang bomlo asi alang litum ladak ke mesen nang ke theklong besi alang litum ke wanglo something benefit ke dohan si wanglo they are coming to settle in our West Karbi Anglong they are not occupy our Karbi Anglong asi lason non bangalang tum political influence pen political alia phan pen lason agenda ke ban pen give and take tang hokupini longle na ke pet tang hola haya bang ke la ke khaye suang bong kachar bo ya lam lo lasi nili ladak pen ethelam meghalaya arada phan pachini kang tung bangala lo meghalaya lo ki ongdung revenue konat pen lokele haladak business konat pen si ke plang ilo polotang te itum West Karbi Anglong mate itum Karbi Anglong pen contribution thepik labang so contribution ke kopio poloma nilitum alang litum phan korte mutiason kache kam si piniar nias tame dak be habe parna ke claim an sitame hanso pen chenglok jharu pen chenglok thengpi thengphan ka to ka be sitame longle ladak arlong sang tisame lapu pen ke pondo pik litum freely salang tum han accept lo dak Lapen Meghalaya achomang atum arlo pen bidi kanglim claim si Karbi atum kacho e kacho somvek ahormu nangke pahino lapuson pinang an do pusi dirta longdun bangso amaya long pinang an hampang asong KSA pendanglok pinang an armu chetong dun si bangso kachingwai ardi do jot pen pachun pon Karbi Anglong arar phansa akichokche alang litum ke koi laposenel tum pini pe amei pen cerai pon lo lai hai chumang atum ilitum Karbi Anglong arar phan lapuson akichok che akoi nang pitha papot an tame ilitum malang litum pen klar dak akang sai ilitum ching sai nang je lapen ilitum ahoy tame aku ha 1951 nang kan kasarwe tanga ting pen halabang song ahoy pen kithir thip pen abang ke ilitum Meghalaya sarkar phan Meghalaya phan tame ilitum inchi sita pilong le pusi Karbi Anglong ar lengi thela pen Assam la pen India ar sarkar phan tame ilitum chuning rilo jire kinteng pen samsing ingki Karbi Anglong live pinia daba birta ke lapuan si kang tonik lo